Salam sejahtera kepada panel-panel yang dikasihi dan dihormati. Kali ini kami ingin membentangkan hasil kerja kami dari bab 1 hingga bab 3 yang merangkumi perkara-perkara seperti berikut. Yang pertama, pernyataan masalah. Yang kedua, proyek yang hendak dilaksanakan. Yang ketiga, objektif proyek. Yang keempat, metodologi. Yang kelima, cartagan. Dan yang keenam, anggaran kos. Yang ketujuh, carta alir. Yang ke-8, skop project. Dan yang terakhir, rujukan. Sebelum kami memulakan pembentangan kami pada kali ini, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya. Yang pertama, Abril Andrew. Dan yang kedua, Joshua Simin. Dan yang ketiga, saya sendiri, yaitu Victory John Sirangat. Dan yang akan memulakan pembentangan pertama ialah Abril. Oke, terima kasih kepada Victor. Tajuk pembentangan pertama yang saya akan bentangkan ialah penyataan masalah. Masalah yang dihadapi oleh pensyarah yaitu ruang tidak mencukupi. Dan bukti yang pertama yang dinyatakan oleh Matula 2005 mempunyai kesukaran untuk menyimpan file penting. Akibatnya, bilik penyimpanan file tidak mencukupi. Dan bukti yang kedua dinyatakan oleh Vasquez 2017, penyusunan file yang tidak teratur akan menyebabkan sukar untuk dicari. Akibatnya, kedudukan bilik yang sempit dan tidak teratur dinyatakan oleh Marliana Syamsuddin 2020. Bukti yang terakhir, yang ketiga, menambahkan bilik file pentadbir yang dinyatakan oleh Ilhafiz 2014. Akibatnya, yang dinyatakan oleh Afzai Nizam Rahman 2014, keselesaan pensyarah dalam penjabat terganggu dengan ruang yang kecil. Dan terdapat juga faktor dalam isu ini, yaitu ketidakcukupan ruang yang dinyatakan oleh Khalid Nordin 2021. Terdapat juga masalah daripada isu ini, yaitu menjejaskan kualitas kerja. Masalah yang kedua, kesehatan. Dan masalah yang terakhir yaitu keselesaan. Oke, yang seterusnya, proyek yang hendak dilaksanakan. Berdasarkan penyataan masalah yang kami sudah kenal pasti, maka kami akan membina substruktur, yaitu rasuk bumi, bagi bangunan pengurusan College Vocational Kudat. Yang terakhir yang saya akan bentangkan yaitu objektif project. Objektif project yang pertama yaitu membina substruktur rasuk bumi bangunan pengurusan di College Vocational Kudat. Objektif yang kedua, mereka bentuk substruktur rasuk bumi bangunan pengurusan College Vocational Kudat. Yang ketiga yaitu yang terakhir, menguji kebolehkerjaan konkret dengan menggunakan ujian penurunan pada substruktur rasuk bumi bangunan pengurusan College Vocational Kudat. Terusnya saya sarankan kepada Victor untuk penjelasan tentang metodologi. Sebelum masuk ke dalam 4 bahagian metodologi tersebut, saya ingin menjelaskan sebagai pengenalan bagi metodologi. Metodologi merupakan aspek penting dalam memastikan objektif serta matlamat kajian yang dicapai seperti yang telah dirancang. Metodologi kajian adalah merujuk kepada kaidah yang paling sesuai untuk menjalankan penyelidikan
dan menentukan tata cara yang efektif bagi menjawab permasalahan kajian. Tujuan metodologi ini adalah tata cara yang efektif bagi menjawab permasalahan. Sekarang ialah bagian metodologi yang mengandungi 4. Yang pertama, carta alir proyek. Yang kedua, proses pembinaan. Yang ketiga, fase pelaksanaan. Dan yang terakhir, cartagan. Cartagan ini juga akan dijelaskan oleh Joshua Simin. Oke, cartagan pelaksanaan proyek tahun akhir. Aktiviti yang dijalankan pada bil pertama adalah pembentukan ahli kumpulan bagi proyek tahun akhir pada minggu 1 pada bulan April. Yang kedua, perbincangan dan pemilihan tajuk proyek tahun akhir pada minggu 2 hingga pada minggu 3 pada bulan April. Yang ketiga, penyediaan kertas cadangan proyek tahun akhir pada minggu 3 pada bulan April. Yang keempat, pembentangan kertas cadangan proyek tahun akhir pada minggu 4 pada bulan April. Yang kelima, penulisan bab 1 laporan proyek tahun akhir pada minggu 1 dan minggu 2 pada bulan Mei. Yang keenam, penyemakan dan pembetulan penulisan bab 1 pada minggu 3 pada bulan Mei. Yang ketujuh, penulisan bab 2 laporan proyek tahun akhir penulisan pada minggu 3 dan minggu 4 pada bulan Mei. Yang ke-8, penyemakan dan pembetulan penulisan bab 2 pada minggu 1 bulan Jun. Ke-9, penulisan bab 3 laporan proyek tahun akhir pada minggu 2 bulan Jun. Yang ke-10, penyemakan dan pembetulan penulisan bab 3 pada minggu 3 bulan Jun. Yang ke-11, pelaksanaan proyek tahun akhir dari dalam perancangan minggu 1 hingga minggu 4 bulan 6 sampai minggu 1 hingga minggu 4 bulan Agustus. Terus membuat slide pembentangan bagi proyek tahun akhir bagian 1 minggu 2 hingga minggu 4 bulan Agustus. Terus pembentangan slide bagi proyek tahun akhir bagian 1 pada minggu 2 Julai hingga minggu 2 September. Senarai bahan dan anggaran kos dalam pembinaan rasuk bumi. Dan bahan yang pertama yang kami guna adalah simin unit simin 12 bag, harga seunit Rp19. Jumlah bagi 12 bag simin adalah Rp228. Jadi senarai bahan kedua kami guna adalah batu bahur halus unit 1 hela, harga seunit Rp80. Jadi jumlah dia Rp80. Batu bahur kasar unit dia 1 hela, harga seunit 110. Jadi jumlah dia Rm110. Yang keempat, papan rapis 9 mm unit 2 keping aja, harga seunit Rp60. Jadi jumlah papan lapis 2 keping Rm120. Yang kelima, kayu 12 10 kaki unit 6 batang, harga 1 kaki Rp2.40. Jadi jumlah 6 batang 10 kaki Rm14.40. Paku 2 inci unit 2 kilo, harga 1 kilo Rp6.10. Jadi jumlah 2 kilo Rm12.20.
tetulang Y12 12 batang, harga seunit Rp37. Jumlah bagi 12 batang tetulang Y12 Rp444. Yang ke-8 tetulang R6 unit 8 batang, harga seunit Rp19.90. Jumlah bagi 8 batang Rp159.20. 9 dawai pengikat unit 1 gulung, harga seunit Rp15. Jadi jumlah dia Rp15. Ini benang kejutaraan unit 2 gulung, jumlah harga seunit Rp4.50. Jumlah 2 gulung Rp9. Di carta alir ini, kami mengandungi 4 fasa, yaitu fasa analisis, fasa reka bentuk, fasa pelaksanaan, dan fasa pengujian. Dalam fasa analisis, kami mengenal pasti masalah yang wujud, melewat tapak, dan mengenal pasti keperluan proyek. Dalam mengenal pasti masalah yang wujud, sebelum pembinaan rasuk bumi ini dijalankan dan dibina, mengenal pasti masalah adalah langkah awal yang perlu dilakukan oleh pengkaji. Pengkaji dalam mengenal pasti masalah di mana ruang pejabat memerlukan lagi untuk menyimpan file supaya pekerja senang mencari file dan tersusun. Oleh itu, pengkaji perlu membuat bentuk dan membangunkan binaan proyek ini. Seterusnya, melewat tapak. Setelah itu adalah melewat tapak proyek yang ingin dijalankan dan mencari permasalahan yang terdapat di tapak proyek. Sekiranya terdapat permasalahan di tapak proyek, pengkaji akan mencari cara penyelesaiannya. Seterusnya, mengenal pasti keperluan proyek. Setelah mengenal pasti masalah dan melewat tapak dilaksanakan, langkah seterusnya yang perlu dilakukan oleh pengkaji ialah mengenal pasti bahan-bahan dan peralatan yang digunakan dalam melaksanakan pembinaan rasuk bumi. Setiap bahan dan peralatan yang diperlukan haruslah memenuhi keperluan proyek yang akan dibina dan dapat menghasilkan kerja tersebut bagi mengelakkan pembajiran bahan. Dalam pemilihan bahan yang berkaitan dengan yang ketiga dalam fase analisis tadi. Dalam proses pemilihan bahan ini sangatlah penting untuk memilih bahan yang tepat dan sesuai dengan proyek binaan yang dilaksanakan. Pemilihan bahan mestilah bersesuaian dengan proyek pembinaan yang dibina. Selain itu, bahan yang diperlukan haruslah mudah didapati dan tidak menggunakan kos yang banyak supaya proyek binaan dengan lebih cepat dan menjimatkan kos. Senarai bahan yang kami perlu ialah semen, batu baur kasar, papan lapis, kayu 1x2, paku 2 inci, tetulang Y12, tetulang R6, dawai pengikat, benang kejuruteraan, blok penjara. Semua bahan ini kami gunakan dalam pembinaan rasuk bumi. Seterusnya, fase reka bentuk. Fase reka bentuk ini dilaksanakan setelah proses analisis masalah selesai dikenal pasti. Pengkaji kemudian akan membincangkan dan membuat lakaran reka bentuk yang sesuai. Seterusnya, kami membuat pengesahan kepada pensyarah sebelum menjalankan proyek pembinaan. Pada fase pelaksanaan, saya sudah terangkan dekat metodologi tadi, dan fase pelaksanaan ini dia mengandungi 3 peringkat, yaitu sebelum pembinaan dilaksanakan, semasa pembinaan substruktur, dan selepas pembinaan substruktur telah siap. Semua ini saya sudah jelaskan dan huraikan dekat metodologi tadi.
Jenis penurunan mengikut kesesuaian kerja seperti konkrit tidak bertutulang ialah 25 hingga 50 mm. Konkrit bertutulang ialah 75 hingga 125 mm. Lantai dan jalan 25 hingga 100 mm. Konkrit pembinaan jalan 20 hingga 40 mm. Semua ini mengikut kesesuaian masing-masing bagi pembinaan kerja konkrit. Selepas fase pengujian, kami juga menjalankan kerja pembersihan. Seperti yang kita tahu, kerja pembersihan ini dimulakan di awal proyek hingga ke akhir proyek. Karena kerja pembersihan ini adalah amat penting dalam pembinaan. Scope project. Scope project ini saya akan menerangkan dia dalam satu perenggan. Antara isi pentingnya ialah penambahan ruang bilik untuk penjara, proses membuat kotak bentuk, jenis tutulang, boncuan konkrit, dan membuat pengujian. Oke, proyek ini memfokuskan kepada pembinaan substruktur bangunan pengurusan Kolej Vokasional Kudat. Proyek ini tertumpu kepada penambahan ruang bilik penjara. Proyek ini dibina di antara blok E dan B, di mana melibatkan proses membuat kotak bentuk, rasuk bumi, dan menempatkannya di kawasan tersebut. Jenis tutulang yang digunakan ialah R6 dengan Y12, di mana tutulang bersaiz R6 akan dijadikan link pada besi tutulang Y12. Bancuhan konkrit untuk rasuk ialah bernisbah 1:2:3. Seterusnya, kami membuat pengujian bagi konkrit, yaitu ujian Q. Selain itu, memastikan tiada masalah honeycomb pada rasuk tersebut. Walau bagaimanapun, skop proyek ini akan berubah mengikut jenis dan keadaan proyek yang dilaksanakan. Bagi rujukan, saya telah mengambil 9 rujukan daripada kesemua rujukan yang ada dalam bab 1, 2, dan 3. Ini karena oleh guru mata pelajaran kami menyuruh meletakkan 9 karena terlalu banyak. Ini adalah rujukan kami. Oke, itu saja dari kami. Terima kasih. Oke, itu saja dari kami. Akhir sekali, saya mewakili dari kumpulan ini ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel-panel yang sudi mendengar dan pembentangan dari kami. Sekian dan terima kasih.